ro ṃōttad rejjab bōlen kobatok ilo jota in rainin. Amen. Rikaki ro ad ilo Saipan, bōlen elōñ men ko rej kōṃṃani. Im rikaki ro jemed ilo council in ad, jekōṇaan bar kile er. Im kūr in rikaki eo. Kile aolep ri tōl rein ad. Aolep men otemjej, jekar ba jenaaj bōktok jota in rainin ak āinwōt rikaki eo ejjañin call tok, bōlen ñe enaaj eṃṃan jenaaj lale ta eo jepojak ñan wiik in laḷ kake. Enaaj kaalikkar tok juon joñak ñan kōjwōj. Im kile bar juon alen kōmwōj aolep tikōn rein im kōrā rein. Im rein ilo Zoom, jekōṇaan bar kile er, tikōn ej pād ilo Zoom. Im ro jet ak rejjab kobatok ilo Zoom, kōn aer jab bōlen rejerbal. Ak Zoom eo emaroñ peḷḷọk anywhere. Kwōmaroñ jerbal ak kwōmaroñ Zoom. Im jekōṇaan bar karōñ aolep ñe kwō kōṇaan deḷọñ ilo Zoom. Ej peḷḷọk Zoom, ej pād ilo Mariana. Page ṇe an aolep. Im jekōṇaan kaṃṃoolol Anij. Rainin ikōṇaan bar juon alen kakememej kōn juon naan eo ej ba ñe būruod ejjab pād ilo Anij, jebar lo kakkije. Jenaaj jar. Jema ilañ, kōmij kaṃṃoolol eok ilo jota in rainin kōn jouj eo aṃ, kabuñak eo aṃ ejjab likjab. Kōm kōṇaan kōttāik eok, ak kōttāik kōm, joḷọk bōd. Im lewōj kōm bar juon alen āinwōt jet men in katok ko renaaj mour iṃaan mejaṃ. Kōjeraaṃṃan eō ilo aō itok bwe ña in katakin jān naan kein aṃ rekwōjarjar im armej rein rej roñjake. Eḷaptata rein ilo Zoom im ro rej pojak in roñjake ilo live stream. Koṃṃool Jisōs, lewōj eō bar juon alen kajjitōk in Jetōb Kwōjarjar eo aṃ bwe en katakin kōm. Koṃṃool wōt. Amen. Ñe elōñ aṃ Baibōḷ, ekwe jouj im kōpeḷḷọk ippa ñan bok in Aiseia, 57 jebta. Ijo katak in ad enaaj pād ie, ej itok jāne. 57 jebta in Aiseia. Armej eo an rainin ej kōrā in sister ṇe arro, Pete. Eo en kar kōjparok rainin, jekar schedule. Kaṃṃoolol Jisōs. Kwōjeḷā ḷeeṇ me rej likūt raan tebōḷ kaṇ. Ej joñan deo a? Joñan deo ko? Ke joñan ke? Ejjeḷọk pein, ejjeḷọk pein, jidik wōt neen. Ak ej wini million armej ñan lọmọọr. Amen. Im jekōṇaan kaṃṃoolol kōn kōjwōj. Meñe rikaki eo jemed ekar juon wōt neen, ak ear jab bōjrak jān an kwaḷọk kōn gospel eo. Im jekōṇaan kaṃṃoolol Anij kōn kwaḷọk kōn naan eo an Anij elukkuun aorōk. Ilo bok ṇe jenaaj kōnono ippān doon, 20 eoon ñan 21 eoon. Bok in Aiseia 57, 21 ñan 21. Ñe eṃōj ami loe, jenaaj kōnono kiiō. Ak ro ri nana rej āinwōt lọmeto. Eṃōj ami lo Aiseia 57? Aiseia 57 im 21. Kūr. Ejjeḷọk 20 im 21. Ekwe ñe eṃōj ami lo, jenaaj kōnono kiiō. Ak ro ri nana rej āinwōt lọmeto eo ejjeḷọk jeṃḷọkin ñan ṇo ko ie. Rej bōktok ettoon im pedkat. Ejjeḷọk aenōṃṃan ñan ri jerọwiwi, Irooj ej ba āindein. Amen. Ilo kar 397 AD, AD ḷe, ilo kajin Kalik, after death eo an Christ. Juon eṃṃaan etan in Saint Augustine, ejjab Saint Augustine eṇ me elōñ an ṃōn mej. Ear je naan in, "Our heart is restless until it rests in you." Ikōṇaan bar riiti. Ej ba, "Our heart is restless until it rests in you." Būruōd ejjab maroñ pād ilo an kakkije ñe ejjab pād ilo Anij. Jete ej tōmak en ba amen. Kiiō jidik juon likao ear kọọltok. Im ej ba kōn eō ke kōrā eo ippān epād ilo hospital. Ak men eo epen an tariṇaeki, epen an communicate ippān kōnke juon wōt an tōmak. Im ej ba aolep boñ ej jañ, aolep boñ ej metak kōn juon nañinmej ej pād ippān. Im ekar ba enaaj bar kọọltok jọteen in bwe kōmro en bar jar ippān. Ak ej ba, būruōd ejjab maroñ pād ilo an kakkije ñe ejjab pād ilo Anij. Aolep iien ñe kwōj pād ippān Anij, you are rest your heart. Amen. Ñe jenaaj kōtḷọk kōj ñan Anij, jeban mour, ak jeban mour ilo aenōṃṃan eo Anij ej pād būruōd ejjab in. Ebōd naan ṇe. Ippān ejjab juon wōt, ippān ak ej harmony ippād. Ri kōnono in ej ba, "Our heart is restless until it rests in you." Anij ear ba ñan Aiseia, jemaroñ in ṃad im poub ilo elōñ men ko ilo mour ko ad. Ak men kein rejjab maroñ in letok ñan kōj aenōṃṃan eo Anij emaroñ in letok ñan kōj. Āinwōt an elōñ, āinwōt an eoon in ba, rej āinwōt ṇo ko ilo lọmeto, juon jikin eo ejjeḷọk jokane, im eḷap an uncomfortable. Amen. Kakkije eo ñan ro ri jerọwiwi ej ñe ejjeḷọk jokane ilo mour ko aer. Ekkā an būruōd pād ilo men in, restless. Ak jabwe kakkije. Wūn jān okar in apañ in ej ejaak jān wāween aer mour im kāālōt ko aer rej kōṃṃan ilo mour ko aer. Wūn an wōr etal im ejjab bwe kakkije ilo mour ko aer. Kōnke mour ko aer rejjab jiṃwe iṃaan mejān Anij. Armej remaroñ in kajjioñ, kajjioñ pinejḷọk men in im renaaj kajjioñ in ṃōk, ak renaaj kajjioñ ṃōk, ak reban lukkuun eñjake jokane im kakkije ilo būrueir ñe rejjab pād ippān Anij. Amen ke? Ej āinwōt ñe jenaaj kajjioñ kalbubuuk pedkat im ettoon kōn Lale ṃōk naan e, A, I, P, O, C, A, M, O, K, A, J. Anemkwōj. Abōj. Aebōj. Ejiṃwe. Kōnke eoon ṇe ilo Aiseia ej kōnono kōn aebōj. Aebōj eo eobrak kōn pedkat, bwe foundation eo eobrak kōn pedkat, ak ettoon. Āindein mour ko an ro rejjab mour ippān Anij, ak rej mour ñan kōṇaan ko an būrueir. Ej ba ilo ṃool, ri Kūrjin ro remaroñ in bar experience e men in. Jab kakkije, ak restless. Restless. Rest. Āinwōt kakkije. Jej eñjake men in men in mour ko, ak jej eñjake men in ñe mour ko ad ej āinwōt jet ri Kristian rej jab pād ilo harmony ak juon wōt ippān Anij. Ñe jej kajjioñ in pukot ad make iaḷ, im ñe ejjeḷọk ḷoor wōt ta eo Anij, ak ñe jej jab ḷoor wōt ta eo Anij ekōṇaan, enaaj pen an lo aenōṃṃan im jokwane eo an Anij ilo mour ko ad. Amen. Rainin, ikōṇaan bwe jen keememej naan ko an Jisōs. Āinwōt an ba ilo Jon 14:27. Ij likūt aenōṃṃan ippemi. Aō aenōṃṃan ij lewōj ñan koṃ. Ij jab lewōj āinwōt an laḷ in lewōj. Koṃwin jab inepata im pok būruomi, koṃwin jab mijak. Jeban lo aenōṃṃan eo an Anij ilo men ko an laḷ in. Amen ke? Amen ke? Aenōṃṃan eo an laḷ in enaaj lewōj ej an jidik wōt iien, ak aenōṃṃan im kakkije eo ej bōktok ilo Anij ej ñan indeeo. Amen. Ej ba jen kate kōj kōn ijo kuṇaad ilo ad jerbal ñan Anij, im jen jeḷā ke ad mour ñan e ej iaḷ eo ñan bōk aenōṃṃan, anemkwōj im kakkije. Amen. Eṃṃakūt eo an Anij, eṃṃakūt eo an Jetōb ilo mour ko ad, ej bar kaalikkar ñan kōj ilo jota in rainin ilo bok in Aiseia 59, im 14 ñan 16. 59, eoon ṇe wōj ṃaan. 14 eoon kab ñan 16. Enaaj lale. Ej ba, kōm ar joḷọk ekajet jiṃwe, im kōttoḷọk men ko rejiṃwe jān kōm. Ṃool eban jutak ilo jikin wia ko, im ejjeḷọk jikin bōro eṃool ijo. Joñan an ejjeḷọk ṃool ijo, jabdewōt eo ej bōjrak jān an kōṃṃan men ko renana, ro jet renaaj kōṃṃan men ko renana ñan e. Eṃṃakūt eo an Jetōb ilo mour ko ad. Im eoon in ej ba, kōm ar joḷọk ekajet jiṃwe im kōttoḷọk men ko rejiṃwe jān kōm. Ṃool eban jutak ilo jikin wia ko, im ejjeḷọk jikin bōro eṃool ijo. Joñan an ejjeḷọk ṃool ijo, jabdewōt eo ej bōjrak jān an kōṃṃani men ko renana, ro jet rej kōṃṃani nana ñan e. Ro jet rej kōṃṃan nana ñan e. Irooj ear lo men in, innām ear jab ṃōṇōṇō kōnke ejeḷā ekajet jiṃwe. Ilo 16, ebwilōñ kōn an lo bwe ejjeḷọk juon eṇ ej jipañ ro rej eñtaan. Kōn men in, enaaj kōjerbal kajoor eo an make bwe en lọmọọren. Er im bōk anjọ. Amen. Ña ij riiti wōt title in katak in ilo jota in rainin. Im jouj im roñjake ippa. Ej ba ilo 1905, ekar wōr juon Pentecost revival ear bōk jikin ilo Southern California. Jete ejeḷā kōn revival jab in? Ilo 1905. Ṃokta jān World War II, World War I, ak World War II. Ej ba juon eṃṃaan etan Frank Bartleman ear je kōn an kar Anij kōnono ñan e ilo an eoon kein ilo bok in Aiseia uñūr būruon. Eoon ko jekar kōnono kaki. Ej ba eḷap kar jerọwiwi ilo Southern California ilo iien in. Armej rej mour ñan kōṇaan ko aer. Āinwōt kar Guam in ilo kar 19 eo, ṃokta 94, ṃokta jān 94. Kōrā im ṃōṃaan rej kodiak niñeṃ rekeañ aolep jikin. Im ekar ḷap jerọwiwi. Āinwōt an eṃṃaan in ba. Ej ba eḷap kar jerọwiwi ilo Southern California ilo iien in. Im eklejia an Anij ear kanooj in, ear aikuj revival eo an ilo iien in. Ñe ej ḷap men ko repen ke, im rūkaki ro rej aikuj jutak ioon neer im kajjitōk ippān Anij bwe en jilkintok revival. Anij ear kūr armej ro an ñan juon iien intercession. Ak jar intercession āinwōt juon jar in lukkuun akweḷap ñan Anij. Ippān ak juon iien aer koba ippān doon ilo jar. Ej ba eṃṃaan in Frank Bartleman ear koba ippān armej ro ijo ilo jar im ilo aer pukot Anij. Ear je naan in, the Spirit is breathing breath through us for a mighty general outpouring. Raar jab jar wōt kōn juon revival bwe en bōk jikin ilo eklejia eo aer, ak raar jar kōn rūkaki ro jet ilo eklejia ko jet. Im raar kajjitōk ippān Anij bwe en lotok er ilo bwe eḷap aer aikuji Anij ilo mour ko aer ilo Southern California. Ālikin jidik iien, juon revival eḷap ear bōk jikin ilo bukwōn in Pasadena, California. Ak ilo būruon Bartleman ej jañin bwe eṃṃaan in. Eṃṃaan in ear eñjake juon kōṇaan eḷap ilo būruon bwe en ḷapḷọk an Jetōb eṃṃakūt ibwiljier. Amen. Būrueer ear kwaḷọk kōn Jetōb Kwōjarjar eo Anij, im ear wōr juon kōṇaan eḷap ilo er bwe ren obrak kōn lutōkḷọk kōn Jetōb an Anij. Joñan aer kar kōṇaan Jetōb Kwōjarjar im revival ilo aelōñ in Amerika. Anij ear uwaake jar ko aer im ear jinoin waḷọk juon revival eḷap ṇa etan Azusa Street Revival. Ilo jikin in ej pād ilo California. Eṃṃakūt in eḷap ear bōk jikin ilo bukwōn in emaroñ in waḷọk rainin ñe enaaj wōr juon kōṇaan eḷap ilo būruōd. Ñe jenaaj kōṇaan juon revival ilo aelōñ in Guam in bwe jen obrak im lutōkḷọk kōn Jetōb Kwōjarjar eo an Anij. Kwōj ke kōṇaan obrak kōn Jetōb Kwōjarjar eo an rainin? Amen. Ewōr ke juon kōṇaan im juon ikdeelel ilo būruōṃ bwe revival an Anij en bōk jikin rainin? Amen. Ete ej ba amen, en ba. Ewōr ke juon kōṇaan eḷap ilo būruōṃ bwe revival an Anij en kobrak ṃōn jar ko? Amen. Hallelujah. Kwōjeḷā revival ñe ej itok kōn revival ñe eban ri Ṃajeḷ rej jar. Eban koṃeañ wōt ak enaaj effective aolep jikin. Enaaj itok ri Kilbōt, ejjab ri Kilbōt. Kōn an armej eo pālle ri Kilbōt, iba ri Kilbōt. Aet, emaroñ itok bar ri Kilbōt, emaroñ itok bar ri Jaina raṇ, emaroñ itok aolep jikin. Kajjitōk ippān Anij bwe en lewōj ñan būruōṃ juon eddo in kōṇaan bōktok ro jet ñan lọmọọr. Amen. Jete ewōr eddo in ilo būruon bwe en bōktok armej ñan lọmọọr? Amen. Ekōjkan? Ej aikuj wōr juon revival, būruon revival ilo būruon. Wūjḷapḷọk eo aṃ ñan Anij im jar kōn obrak eo an Jetōb Kwōjarjar bwe en iṃwe būruōṃ rainin. Amen. Revival an Anij en bōk jikin ilo kōj rainin. Anij en kōjeraaṃṃan kōj kajjojo. Jete ekōṇaan revival en ba amen. Ña iar ekkatak kōn revival jab in. Ālikin aō kar roñ kōn Azusa Street, ekar wōr juon eṃṃaan ekar lead-i group in. Ijeḷā jekjekin mejān bōtaab imeḷọkḷọk eto etan. Im ekar lead-i juon group jidikdik. Ṃōn jar eo rej pād ie ke, Juon ṃwe ejjab kanooj in ḷap. Ak eiiet, āinwōt ordinary armej men ro. Ejjab tikōn, rejjab rūkaki, ak juon wōt rūkaki ekar itok im jino Azusa Street Revival. Im etan armej ej Gilmore. Gilmore ej juon, ejjab ri Amerika, ejjab ri pālle, ak ej juon ri kilmeej. Im ekar wōr juon iien rekar kick out e jān ṃōn jar an ri mouj. Kōnke ilo tōre kein ke ewōr discrimination. Ñe kwe ri mouj ak kwe ri brown, kwe kwōj pād wōt ippān ri brown. Kwe kwōj pād wōt ippān ri mouj. Im ri mouj rej ke ri kilmeej ilo tōre in. Ak Anij ekabwilōñlōñ. Amen. Ekar kōṃṃan bwe en jab revival eo en jab ijjino ippān ri mouj ro bwe ren kar ba erreo. Ak ekar ijjino ippān juon eṃṃaan ri kilmeej. Im Gilmore ekar juon iaer. Ekar aolep iien rej bōktok ej itok im kōṃṃan jar ilo āinwōt lowaan ṃwiin, joñan deen lowaan ṃwiin. Im inaaj bōk example kōn tikōn e ñe enaaj itok ñan ijo. Im jouj im tok. Ij example kake bwe āinwōt eṃṃan kwe. Gilmore, jen ba Gilmore. Ej jar. Ej itok im jijet. Emaroñ ej jijet jeṃaan, ekkijoon jijet, ej pād je, bōtaab ij kōṃṃan example. Aolep iien an itok im jar, ej kalbubu bōran. Im ej likūt men ṇe ñan aolepen bōran. Eñṇe. Āindein jekjekin. Kōkōjak ke? Wūn eo, kōnke ej ba Anij ej kōnono ñan e ilo an ejjeḷọk ainikien. Aolep iien reḷak lo ej pād ije ej kalbubu bōran. Im ālikin an ṃōj an jar, ej itok im kwaḷọk ta eo Anij ej ba. Ekwe, Anij ej ba men eo. Joñan an kar lukkuun kajoor rūkaki in ke. Ejjab kajoor bwe Jetōb Kwōjarjar ear lukkuun kakajoor e. Ekar wōr jet an. Ñe iien otemjej rej jar ke, ej wanlaḷtak kōdọ. Mouj. Im kobrak aolepen lowaan ṃweo rej kabuñ ie. Lukkuun revival. Ejjab oktak jān revival eo ilo po eo elōñ. Ekwe āindein ta men ko ke kijeek rekar itok ñan ioon bōraer. Āinwōt lo rourur. Ak ilo Azusa Street, aolep iien aer koba ippān doon ej itok Jetōb Kwōjarjar āinwōt juon kōdọ. Im aolep iien, kōdọ in ej pād ilo lowaan ṃwiin. Lowaan ṃweo rej pād ie. Im ekar wōtlọk revival ilo Azusa Street. Im aolep iien ñe rej bōktok, elōñ iien rej bōktok kōrā, ak eṃṃaan, ak ejjeḷọk peier. Im rej itok im jar kake armej eṇ. Ñe baj ejjeḷọk pein armej eṇ, ej make etan im eddekḷọk. Ilo revival in. Im jej aikuj revival. Ñe baj pete, emaroñ kar itok kōn wheelchair eṇ an. Emaroñ kar itok ijin ṃaan. Reḷak jar kake, eddek neen. Im bar back to normal. Ekabwilōñlōñ ke? Amen. Gilmore ekar juon ri kilmeej. Wūn eo rekar aikuj in pull out e kōnke remove e jān ṃōn jar ko an ri pālle. Im ekar kajutak juon ṃōn jar jidikdik ilo Azusa Street. Im wōnṃaanḷọk im kōṃṃan. Aolep iien ej joḷọk iien spend time with the word. Im emaroñ joḷọk 8 awa ilo naan eo. Im joḷọk eḷapḷọk iien ilo jar. Im ej bōk jar kab im jitḷọk eḷaptata. Im ke ekar wōr an ri jerbal, ekar ñan bwebwenato in, ej ba, elōñ juon kōrā ej jar kōn, ñe kwōj aikuj ñiim, ej ba ñiim, aolepen ñiim im etōm. Im ej jar kake Juon ḷọk juon im ej make eddek. Make crow. Ekabwilōñlōñ. Men eo ij ba ekabwilōñlōñ eo kōn an eddek pein armej. Im armej rekar lo revival in im rekar jino in aer itok. Kwōjeḷā ke revival in ear pād ioon Azusa Street. Ainikien enjeḷ rej pād ilo ceiling, juon kijeek jān raan ṃweo ñan lañ. Ej aolep iien ej waḷọk. Im juon ainikien ej āinwōt ainikien kōto. Ej wanlaḷtak im kōṃṃane ilo California. Ijeṇ raar pād ie California. Ekkar ñan bwebwenato in. Eṃṃool men in, true story. Jān Azusa Street, elōñ ri-mour, elōñ aolep ro rej itok kōn aolep kain nañinmej. Kwōj jab roñ ke men eo pein armej rej eddek, armej rej rọọltok, rej itok, im bar ilọk kōn ājmour. Rej itok kōn bwijin stretcher, ak joñoñoñ, wheelchair, rej itok im diwōjḷọk kōn completely healing, completely heal the body, restore body. Amen. Im revival ekar bōk jikin ilo Azusa Street. Ej ba ke ekar revival ke, ekar affect e aolepen area eo, aolepen town eo. Ikōṇaan bwe koṃ etal im search e bwebwenato in Azusa Street Revival. Elukkuun kabwilōñlōñ an kar waḷọk bwebwenato in. Elōñ armej rekar ḷap aer mour, ājmour. Kōn ke revival ear bōk jikin. Amen. Ekwe, leḷọk kabbokbok ñan Jisōs. Ebwe ijo jej katak ilo rainin. Anij en kōjeraaṃṃan kōm iwōj. Ñe enaaj jejjet revival in ippād, ñe jekōṇaan juon revival ilo mour ko ad, ñe jekōṇaan bwe Anij en itok, ekwe, jej aikuj juon revival ilo būruod. Amen. Eo, jenaaj al kōn juon al ilo jota in rainin. 310 nōṃba. Ikar ba ñan koṃ im kajjitōk, koṃ kōṇaan ke bwe koṃwin revival? Im aolep raar ba aet.